En las junglas y montañas de Vietnam, criaturas extraordinarias viven ocultas, cada una con una historia única. Imagina un primate de pelaje azul y rostro dorado, un unicornio de los bosques, un ave de cortejo deslumbrante, y además uno de los mamíferos más singulares del mundo debido a su cubierta escamosa. Estas especies son soluciones vivientes a los desafíos de la naturaleza, guardianes de secretos antiguos. Sus vidas, entrelazadas con el entorno, son testimonio del delicado equilibrio natural. Hoy, nos embarcamos en un viaje para conocer a 5 de estos habitantes fascinantes. ¿Están listos para conocer sus comportamientos, adaptaciones y belleza? Empezamos. En los bosques tropicales y subtropicales del centro y sur de Vietnam, vive uno de los primates más coloridos del mundo, el duc de patas rojas, endémico de la región y presente en las selvas de Annamitas y montañas cercanas a Laos y Camboya. Su aspecto es inconfundible: rostro azul y naranja, barba blanca, cuerpo gris plateado y patas de un rojo intenso. Por eso se le llama el mono más bello del mundo. Es un especialista arbóreo. Pasa casi toda su vida en la copa de los árboles, desplazándose con agilidad y evitando el suelo. Viven en grupos grandes y cohesionados, donde el acicalamiento fortalece los lazos sociales. Su dieta es principalmente folívora, aunque también comen flores, frutos y semillas, mostrando gran flexibilidad alimenticia. Se comunican mediante vocalizaciones y expresiones faciales, esenciales para la cohesión del grupo y advertir peligros. El duc de patas rojas es una especie única de los bosques de Vietnam, símbolo de la riqueza natural de la región. En las remotas y brumosas montañas Annamitas, en la frontera entre Vietnam y Laos, habita uno de los mamíferos terrestres más misteriosos del planeta, el saola, conocido también como el unicornio asiático. Este animal fue descubierto apenas en 1992 y desde entonces ha fascinado a científicos y conservacionistas de todo el mundo. El saola es endémico de la cordillera Annamita, una cadena montañosa que se extiende a lo largo de la frontera entre Vietnam y Laos, especialmente en el norte de Vietnam. Habita en los densos bosques húmedos de montaña, donde la niebla y la vegetación espesa ofrecen refugio y alimento. Se cree que el saola es un migrante altitudinal, desplazándose a diferentes elevaciones según la época del año. Su vida transcurre entre la espesura, lejos de la presencia humana, lo que lo convierte en un verdadero enigma de la naturaleza. El saola es un herbívoro ramoneador. Su dieta se compone principalmente de pequeños arbustos y hojas tiernas que crecen a lo largo de las orillas de los arroyos y ríos del bosque. Es un animal selectivo, que aprovecha los recursos de la vegetación baja y húmeda. El saola es extremadamente reservado y tímido. Suele llevar una vida solitaria, aunque en ocasiones se le ha visto en pequeños grupos. Pasan mucho tiempo acicalándose, descansando y a veces emiten breves balidos. La comunidad científica nunca ha podido estudiarlo a fondo en estado salvaje. La mayoría de los registros del saola provienen de cámaras trampa y relatos de lugareños, lo que aumenta el aura de misterio que rodea a este animal. Su rasgo más distintivo son sus 2 cuernos largos, casi rectos y paralelos, que pueden medir hasta medio metro de longitud, dándole una apariencia única y majestuosa. Además, el saola posee unas prominentes glándulas odoríferas delante de los ojos, que probablemente utiliza para marcar territorio o comunicarse con otros individuos. El saola sigue siendo uno de los grandes misterios de la fauna mundial. Su presencia es un recordatorio de que aún existen secretos por descubrir en los rincones más salvajes de Vietnam y Laos. En las selvas montañosas del norte de Vietnam y el sur de China, habita el gibón de cresta negra oriental, uno de los primates más carismáticos del sudeste asiático. Este ágil acróbata de la copa de los árboles es un verdadero símbolo de los bosques tropicales de la región. Prefiere los bosques siempre verdes y subtropicales,
especialmente en montañas kársticas y valles profundos. Vive en las copas más altas, donde la luz y la humedad crean un entorno ideal para su vida arbórea. Su dieta es principalmente frugívora, basada en frutas maduras, aunque también consume hojas tiernas, flores y brotes. Como dispersor de semillas, el gibón contribuye a la salud y diversidad del bosque. Son animales sociales y viven en pequeños grupos familiares. Sus cantos matutinos, que pueden escucharse a kilómetros, refuerzan los lazos familiares y marcan territorio. El dimorfismo de color es notable. Los machos adultos son negros con cresta prominente, las hembras doradas o beige. Las crías nacen claras y cambian de color al crecer. Son expertos en braquiación, moviéndose con agilidad y silencio entre las ramas. Su vida en las alturas les permite desplazarse con destreza por el dosel del bosque. El gibón de cresta negra oriental es una presencia emblemática de los bosques de Vietnam. Sus cantos al amanecer evocan la riqueza y la belleza de estos paisajes, recordándonos la extraordinaria vida que albergan. El varano de Bengala, Varanus bengalensis, es uno de los reptiles más impresionantes de Vietnam y el sudeste asiático. Se adapta a muchos hábitats, desde selvas tropicales hasta ríos y campos abiertos. Este lagarto es un experto trepador y nadador, moviéndose con agilidad en tierra y agua. Prefiere refugiarse entre troncos huecos, raíces y rocas, donde se protege del calor y de depredadores. Su dieta es variada: insectos, pequeños mamíferos, aves, huevos, peces y carroña. Gracias a su lengua bífida, detecta olores y rastrea presas con precisión. Utiliza su lengua para analizar partículas en el aire, encontrando alimento incluso oculto bajo la hojarasca. Es principalmente diurno, buscando alimento y tomando el sol en las primeras horas del día para regular su temperatura. Si se siente amenazado, infla su cuerpo, silba y golpea con la cola para ahuyentar a depredadores o rivales, aunque prefiere evitar el conflicto. Durante la temporada de lluvias, la hembra excava nidos y deposita sus huevos, que incuban durante meses antes de que nazcan las crías. Su habilidad para nadar le permite explorar nuevos territorios y escapar de amenazas cruzando ríos y arroyos. El varano de Bengala es un maestro del camuflaje, recordándonos que aún quedan dragones ocultos en los bosques de Vietnam. Desde las profundidades de los bosques y colinas del sudeste asiático y el sur de China, surge una criatura tan enigmática como fascinante: el pangolín chino. Este mamífero, cubierto de escamas brillantes y perfectamente adaptado a la vida nocturna, es uno de los animales más singulares de Vietnam y sus regiones vecinas. El pangolín chino habita en bosques subtropicales, colinas y zonas de matorral, donde excava madrigueras profundas para refugiarse durante el día. Prefiere áreas con suelos blandos y abundante vegetación, lo que le permite moverse y esconderse con facilidad. Su dieta es especializada. Se alimenta principalmente de hormigas y termitas, que captura con su lengua larga y pegajosa. Gracias a su agudo sentido del olfato, localiza los nidos de insectos bajo tierra o en troncos caídos, ayudando a controlar plagas en el ecosistema. Cuando se siente amenazado, el pangolín chino se enrolla formando una bola casi impenetrable, protegiéndose con sus duras escamas de queratina. Este mecanismo lo hace casi invulnerable a la mayoría de los depredadores naturales. Es un animal solitario y nocturno. La madre cuida a su cría llevándola sobre la cola mientras busca alimento, enseñándole a excavar y a protegerse en el entorno selvático. Su comportamiento discreto y su capacidad para moverse en silencio lo convierten en un habitante casi invisible del bosque, evitando el contacto con humanos y otros animales. El pangolín chino es un símbolo de la biodiversidad de Asia y un ejemplo de la riqueza de los hábitats naturales. Su presencia silenciosa en los bosques de Vietnam nos muestra la variedad y el misterio de la vida salvaje. Escondida bajo el denso follaje de los bosques del norte de Vietnam,
vive una criatura tan secreta que fue descubierta por la ciencia hace menos de un siglo. Les presento a la civeta de Houston, un mamífero nocturno que casi nunca es visto por ojos humanos, pero que es muy importante para la salud de su hogar en el bosque. Con su cuerpo largo y delgado, su pelaje llamativo de color café dorado y una serie de rayas oscuras y marcadas que recorren su espalda, la civeta de Houston se mueve como una sombra entre las hojas caídas. Sus ojos grandes y curiosos atraviesan la oscuridad, buscando insectos, lombrices y pequeños animalitos escondidos bajo el suelo del bosque. Esta dieta hace que la civeta sea una importante controladora de plagas, manteniendo el número de insectos en equilibrio y contribuyendo a la compleja red alimenticia del ecosistema. El hogar de la civeta es tan especial como el animal mismo. Prefiere los bosques densos y húmedos de tierras bajas y montañas del norte de Vietnam, donde la vegetación espesa y los troncos caídos le dan refugio y lugares para cazar. Aquí puede evitar a depredadores más grandes y dedicarse tranquilamente a buscar comida por la noche. Pero la civeta de Houston enfrenta graves peligros. La tala de árboles ha puesto a esta especie al borde de la desaparición, haciendo que cada vez que se le ve sea un evento raro y valioso. En el silencio de la noche vietnamita, la civeta de Houston sigue siendo un símbolo de la fuerza de la naturaleza y de la necesidad urgente de proteger estos mundos escondidos, tanto por el bien de los animales como por el de los humanos. Espero que les haya gustado este viaje por la vida silvestre de Vietnam. Ojalá hayan logrado maravillarse tanto como yo de sus encantos y adaptaciones. Los invito a seguir viendo otro de mis videos donde muestro los animales más increíbles del mundo. Suscríbanse y denle like. Gracias por ver, nos vemos en la próxima.